Tere kõigile, eetris on nädalauudised. 2 Mehhiko kurikuulsamat endist kartelli liidrit esitati reedel Washingtonis kohtu alla mitmesuguste föderaalsüüdistustega, mis hõlmavad uimastikaubandust, tulirelva omamist ja rahapesu. Kuna süüdistused hõlmavad osalemist jätkuvas kriminaalses ettevõtmises, mis hõlmab mitmekordset mõrva vandenõu, ähvardab neid föderaalne hukkamine. Vennad Miguel Trevino Morales ja Omar Trevino Morales, vastavalt 52 ja 48 aastased, on kunagised Mehhiko põhjapiirkonnas USA piiri ääres domineerinud Los Zetase kartelli endised juhid. Tuntud ka varjunimede Z40 ja Z42 all, juhtisid nad väidetavalt kartelli järjestikku 2012. aasta oktoobris kuni 2015. aasta märtsini. Migueli ametiaeg lõppes Mehhiko politsei poolt vahistamisega 2013. aastal, mil Omar võttis üle, kuni ta 2015. aastal sarnaselt kinni võeti. Sellest ajast peale on Los Zetas, Sinaloa ja Jalisco uue põlvkonna kartellidega võrreldes tuhmunud. Süüdistatavad esindavad maailma kõige tigedamaid kartelli liidreid, kes jälgisid Los Zetase hirmu valitsemist groteskse karistamatuse ja halastamatusega ning hoolimatusest kõigest väljaspool nende rikkust, võimu ja kontrolli, ütles New Yorgi ICE sisejulgeoleku juurdluste eriagendi kohusetäitja Michael Alfonso. Vennad Morales on 29 kartelli narkoparonite hulgas, kelle Mehhiko veebruaris USA-le välja andis. USA täna vahi alla võetud süüdistatavate hulgas on hiljuti välisterroristlike organisatsioonide ja spetsiaalselt määratud globaalsete terroristide hulka kuulunud narkokartellide juhid, teatas Doji toona. Peagi pärast pahameele tekitamist riigis ja väljaspool riiki keelatas parempoolsel esinumbril Salin Ceausescu maikuus toimuvatel presidendivalimistel kandideerida, keelas Rumeenia presidendivalimistelt veel ühe populisti, põhjendas otsust kandidaadi väidetavalt vastuvõetamatute poliitiliste seisukohtadega ja demokraatlike väärtustega vastuolus olevate deklaratsioonide tegemisega. Rumeenia valimiskomisjon teatas laupäeval, et Diana Sosuakal keelatakse riigi presidendiks konkureerimine. See uudis on küllaldaselt murettekitav, kuid keskvalimisbüroo põhjendus muudab arengu veelgi ahelamaks. Sosuaka ei sobi ametisse, kuna on avalikult väljendanud vastuseisu Rumeenia liikmelisusele Euroopa Liidus ja NATOs. Kohus ütles, et Sosuaka seisukohad on diskvalifitseeritavad, kuna Rumeenia põhiseaduses tunnistatakse selgesõnaliselt EL-i ja NATO liikmelisust. Põhiseadus saab aga muuta juriidiliste protsesside kaudu ja iga demokraatlike põhimõtete ratsionaalne eestvõitleja peaks arvama, et poliitilisel kandidaatidel peaks olema vabadus muudatusi propageerida. 10 päeva pärast seda, kui Heritage Foundationi järelevalveprojekt avalikustas, et peaaegu kõik dokumendid, millel oli tema esimesel ametiajal endise presidendi Bideni allkiri, oli autopliiatsiga allkirjastatud, välja arvatud üks, kerkisid küsimused selle kohta, kas täidesaatvaid korraldusi ja armuandmisi saab lugeda kehtetuks, kuna märkasime, et Bideni töötajad kasutasid tõenäoliselt tema kiiret kognitiivset halvenemist allkirjastavate dokumentide kaudu. President Trump kuulutas üleöö, et 11. tunni armuandmised, sealhulgas need, mis anti 6. jaanuari mässu uurinud kongressi liikmetele, olid tühised, tühjad ja neil ei ole enam jõudu ega mõju, kuna need tehti automaatse avamise teel. Mõned neist viimasedki armuandjatest hõlmavad deep statereid nagu endine esindaja Dick Cheney, pensionikindral Mark Milley ja valitsuse teadlane Anthony Fauci. Armuandmised, mille Sleepy Joe Biden andis poliitiliste pättide valimata komiteele ja paljudele teistele, kuulutatakse käesolevaga tühisteks ning oma edasist jõudu või mõju, kuna need tegi autopliiats, kirjutas Trump pühapäeva hilisõhtul väljaandes Truth Social. President jätkas. Teisisõnu, Joe Biden ei kirjutanud neile alla, kuid mis veelgi olulisem, ta ei teadnud neist midagi. Vajalikke armuandmisdokumente Biden ei selgitanud ega kiitnud heaks. Ta ei teadnud neist midagi ja inimesed, kes kirjutasid, võisid olla toime pannud kuriteo. Iisraeli peaminister Benjamin Netanyahu andis teisipäeval oma esimestest sõnavõttust pärast 24 tundi enne seda, kui Iisraeli suur rünnak Gaza sektorile vallandati, väga selgelt mõista, et riik on naasnud Gazas Hamasi vastu sõtta. Ta rõhutas Tel Avivis televisioonis edastatud pöördumises, et Iisrael jätkab võitlust, kuni on saavutatud kõik oma sõja eesmärgid, mis hõlmavad kõigi alles jäänud vangide tagasisaatmist ja Hamasi lõplikku hävitamist. Lisaks rõhutas ta, et tema juhtimisel ei kujuta Gaza enam kunagi Iisraelile ohtu.
Ta teadis, et kõik läbirääkimised relvarahu taastamiseks jätkuvad ainult tule all. Nii osutas ta kindlalt sõja lõputule jätkumisele pärast 2-kuulist ajutist vaherahu, mis on nüüdseks täielikult purunenud. Axios avalikustas hiljuti peamise ja plahvatusohtliku osa president Trumpi Iraani juhtkonnale esitatud kirjast, mis avalikustati algselt märtsi 1. nädalal. Iraani kõrgeimale juhile Ali Khameneile saadetud kiri seadas mitmete anonüümsete allikate sõnul 2-kuulist tähtaega järjekordselt tuumaleppe saavutamiseks. Tundub, et tuleb jälle võimeline või muidu ettepaneku tüüp. Axios märgib, et ei ole selge, kas 2-kuuline kell algab kirja kätte toimetamisest või läbirääkimiste algusest. Kirjast teatati esmakordselt märtsi 1. nädala lõpus, kuid iraanlased väitsid, et nad polnud seda mitu päeva pärast kätte saanud. Kuid kui Iraan lükkab tagasi Trumpi sekkumise ja ei pea läbirääkimisi, suureneb USA või Iisraeli sõjalise tegevuse võimalus Iraani tuumarajatiste vastu järsult, jätkab Axios. Trump on sõnastanud osa või muidu Jeemeniga seotud kolmapäevases postituses Truth Social. Föderaalkohtunik andis neljapäeval välja 2-nädalase ajutise lähenemiskeelu TRO, mis takistab Elon Muski valitsuse tõhusa osakonnal Doge juurdepääsu Sotsiaalkindlustusameti isikut tuvastavale teabele. USA Marylandi ringkonnakohtunik Ellen Hollander käskis samuti Doge'il kustutada kõik isikut tuvastavad andmed, mis neil võivad olla. Otsus tehti pärast seda, kui ametiühingud ja pensionärid taotlesid erakorralist korraldust, mis piiraks Doge'i juurdepääsu agentuurile ja selle tohututele isikuandmetele, vahendab AP. Doge'i meeskond tegeleb peamiselt kalapüügi ekspeditsiooniga SSA-s, otsides pettusepideemiat, mis põhineb vaid kahtlaselt, kirjutas Obama ametisse nimetatud Hollander. Ning neljapäeval avaldas America First Legal AFL plahvatusohtlikud uued dokumendid, mis saadi käimasoleva kohtuvaidluse käigus USA välisministeeriumi Global Engagement Centeri GEC vastu. Paljastas ulatusliku valitsuse toetatud tsensuurioperatsiooni ameeriklaste vaigistamiseks desinformatsiooni ja väärinformatsiooni varjus. Dokumendid paljastavad häiriva liidu GEC, USA rahvusvahelise arenguagentuuri USAID, Briti välisrahvaste ühenduse ja arenguameti FCDO ja meediatsensuuriorganisatsioonide vahel, kes kõik töötavad lukustunud sammuga, et manipuleerida avaliku diskursusega, kontrollida meedia narratiivi ja suruda maha sõnavabadust. GEC, mis oli sunnitud 2024. aasta detsembris sulgema, oli loodud selleks, et võidelda välismaise desinformatsiooni vastu välismaal. Teabevabaduse seaduse FOIA taotluste kaudu paljastas AFL aga, et GEC tegeles riiklikult toetatud propagandaga, kasutades korduvalt erameediaorganisatsioonide vabatahtlikke osalejaid. Lisaks näitas AFL-i hagi GEC vastu, et USAID oli loonud sisemised desinformatsiooni abitsa, mis kiitis selgesõnaliselt erasektori tsensuuristrateegiaid ja soovitas edasist tsensuuritaktikat. AFL-i avaldatud uued dokumendid näitavad, GEC ja USAID koordineerisid jõupingutusi COVID-19 desinformatsiooni tsenseerimiseks ja COVID-19 propaganda vastu võitlemiseks. GEC tegi desinformatsiooni püüdluste osas koostööd Briti välisrahvaste ühenduse ja arenguameti ametnikega. GEC koordineeris oma tegevust erameedia tsensuurifirmadega, sealhulgas Pointeri ja NewsGuardiga, kes pakkusid oma valeinformatsiooni sõrmejälgede tehisintellekti AI tööriista näidiseid, mille eesmärk on tuvastada ja hinnata veebisaite nende tajutava valeinformatsiooni põhjal. Need rühmad, kelle suhtes ei kehtinud rahvusvahelised piirangud nagu GEC, katsetsid koos desinformatsiooni tooteid, mis viis Disinfo Cloudi loomiseni, salastamata platvormini, mida kasutavad USA föderaalvalitsus, Euroopa Liit, Ühendkuningriigi valitsus, Austraalia valitsus ja Eesti valitsus vaenuliku propaganda ja desinformatsiooni vastu võitlemiseks. Saate lõppu üks kaader ühest Riigikogu istungist, kus valetav tulevane jutumärkides siseminister õigustas oma valedega, et chemtraili pole olemas ja et see oleks lihtsalt jutuvada, mida ta seal Riigikogus inimestele valetas, siis me paneme taustaks ka need fotod. Tegu ei ole tõepoolest atmosfääri või keemia probleemiga, vaid tegu on hariduse probleemiga, haridusliku probleemiga. Ma mäletan algklassides, kui mul see küsimus tekkis taevasse tekkivate lennukijuttide osas, siis ma sain vastuse sellele üsna alguses loodusõpetuse tunnis, kui räägiti veest
atmosfäärist, pilvedest. Et pärast seda mul enam seda küsimust tõepoolest ei tekkinud. Mul on väga kahju, et Riigikogu peab sellise hariduspuudulikkuse probleemiga siin tegelema ja ma loodan, et siis võimalikult paljud Riigikogu liikmed kuulavad ka seda mõistuse häält ja oma südametunnistust ja tegutsevad peagi vastavalt, et Riigikogu aega rohkem sellele mitte raisata. See oli siis meie poolt uudistesaade, aga kohtumiseni!